perentah si nibereken Dibatanta. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan i bas paksa si genduari. E maka seh ka paksana kita genduari erbahan sermon perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 29 Maret seh 4 April 2020 enda. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta si man ukur-ukurenta i bas sada minggu enda, e me erpalasken surat Rasul Petrus si pemena, 1 Petrus pasal 2 ayat 4 seh 6. Ope langa kita cakap terdohen, maka iogeken kami lebe kerna bahan perpulungen jabu-jabunta. 1 Petrus pasal 2 ayat 4 seh ayat 6, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa.'" Terjeng jenda si jadi bahan perpulungenta. Kekelengen Tuhan kerina, si jadi tema i bas perpulungenta i bas minggu enda, e me, "Rehlah desken batu-batu si nggeluh." Enda sehubungen ras rencana sidang Majelis Sinode si bakal ilakoken i tengah-tengah gerejanta, si memang kin siogiana ilakoken tanggal 13 seh 18 April tahun 2020 enda. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, enggo me kuakap seh informasi ku tengah-tengahta kerina, maka rikutken situasita genduari i tengah-tengah doni, khususna i bas bangsa ras negaranta, maka kasus COVID-19, virus corona, maka iundurken kari kemungkinen ku bulan Juni tahun 2020 enda. Labo kal e jadi persoalenta, tapi ateta mencoba pembahasenta sendah e menyangkut ku bas rencana sidang sinodenta. Adi ikataken rehlah desken batu si nggeluh, kuangkatken lebe sada nats si itulisken Rasul Paulus i bas 1 Korinti 3 ayat 9b nina bagenda. Rasul Paulus ngataken, "Kam pe bangunen Dibata kap." Alu si ateku ngatakenca, maka ateta ngatakenca bahwa Paulus menggambarken bahwa gereja e me desken sada bangunen, ras kita perpulungen kerina e me batu-batu ntah pe alat bangunen e, sehingga alat e ntah pe batu e, bahan-bahan e ipersada kari ia jadi sada bangunen si nteguh si lanai kari teridah dasarna ntah pe lanai teridah kari dasarna kai si lit i bas latar belakang daripada bahan-bahan e, tapi kenca kari enggo jadi sada bangunen yang nampak hanya satu bangunan yang utuh, sehubungen ras kai si ikataken Rasul Paulus enda. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, adi ikataken kita batu-batu si nggeluh, dikune bangunen e ibuat i bas batu nari, maka la banci lang perpulungen kekelengen Tuhan, kita ntah pe batu-batu e maka jadi sada bangunen ia, e harus ipersada. Nggit ia ersada, tentu alu perekat si ipake tukang. Adi batu-batu si la nggit ersada, sada ras si debanna, contoh umpamana, batu bata, labo mungkin jadi sada bangunen adi sisada nge ia ampar-ampar. Ntah pe batu mangga, si galang pe ia, labo banci ia jadi sada bangunen adi ersada ia, adi sada ngenca ia ampar bas kesain. Tapi adi ia ipersada sada ras si debanna, iiket alu semin, iiket alu perekatna, seh maka e enggo jadi sada bangunen si nteguh ia. Em si nikataken Rasul Paulus, bage pe kai si jadi bahanta si kataken Petrus i bas paksa enda. Rasul Petrus nulisken enda i bas situasi kiniseran si nihadapi perpulungen paksa sedai si marpar i Asia Kitik, maka i bas situasi enda si sangat perlu ia mekapen kehadiren jemaat, pribadi lepas pribadi, nggit ersada, sada ras si debanna. Kuakap enda pe jadi sada catatan penting man banta i bas situasita si genduari, kekelengen Tuhan kerina, bagi kai si enggo icanangken ntah pe si ianjurken pemerintahta, khususna Presiden Joko Widodo, i bas kita mengatasi penyebaran COVID-19, COVID-19, virus corona, maka salah sadana mekapen kita harus bersatu, bergotong royong bersama, jenari mematuhi kai si ituriken, si ikataken oleh pemerintahta guna banci memberantas ntah pe mpengadi penyebaran-penyebaran. E maka, ola kal kita melantar adi ola lit si ban kerumunen-kerumunen nina, jadi batu si nggeluhlah kita guna banci memberantassa, adi ola nari kita cuci tangan kita nina, lanai lit perjumpaan-perjumpaan secara bersama, secara massal, kuakap e salah sada si cukup penting kal si lakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, adi sinen terus keteruh nats enda, perlu kuakap sioge maka Rasul Petrus enda situhuna menggambarkan batu e lit dua jenis. Sada batu si nggeluh, enda me si ikataken batu si ersada sada ras si debanna. Si peduaken, batu si mate. Batu si mate enda disinen i bas ayat 8 nari, bage pe tersurat i bas Pustaka Si Badia, enda me batu si erbanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbanca kalak jongkang. Jadi situhuna sada kesatuan situhuna enda banci sipakeken i bas kita ngerenungken nats enda antara batu si nggeluh ras batu si mate. Nah, si pertama lebe, batu si nggeluh e me batu si nggit ipake. Batu si nggit ersada, batu si nggit merekat, batu si nggit bersatu dengan yang lain, sehingga jadi sada bangunan ia, bangunan si utuh, guna banci majekken kula Kristus. Ise kin palas daripada batu e? E me Yesus sendiri. Yesus sebagai palas batu e. Yesus me sebagai pondasi, ras i datas pondasi si enggo ipajekken Kristus e me berdiri, pajek ka batu-batu e me kita kerina ngawan perpulungen seh jadi sada batu si, ntah pe sada bangunan si nggeluh. Jenari lit ka batu si mate. Kuakap sieteh nge maka adi erban sada bangunen, lit nge batu enda si terpergunaken ia, em si pake pande ntah pe si pake tukang, tapi lit ka batu si iambekken. Iambekken. Adi nai bas kuta kami lit gelarna batu boroh, batu apung, lit ka ndai galang. Bicara batu apung ndai si la terpake ndai iambekken tukang, jenari erdalan kalak berngi, la pake lampu, la pake senter, banci erbanca kalak tertutup. Maka harus ka nge inganna pe sikap, ntah pe pembuangenna, limbahna ndai harus mejile banna gelah ola kari erbanca kalak tertuktuk. Duana enda me. Duana gambaren enda antara batu si nggeluh si ibangun enda ras batu si mate ndai, batu boroh ndai, harus idah i ja posisinta. Apakah kita sebagai ngawan perpulungen, i tengah-tengah perpulungen e hadir nggit ersada sada ras si debanna, sehingga tercipta sada bangunan si nteguh, sada persadaan si nteguh i tengah-tengah perpulungenta. Ertina maka i bas sada perpulungen, megati kap sidah, adi istilahna, i bas nai lit aron si siwah nina. Perpulungen kekelengen Tuhan lit aron si siwah. Ertina, ia, i bas aron e kin pe lalap ia ncelongkangi, lalap ia cakapna atena ibegiken, la kal atena ngasup, la atena ngasup, la ia ngasup mbegiken cakap kalak, la ia ngasup mengaloken pendapat kalak, Dungna ban la terbegiken cakap ndai pe dungna ndarat ia i bas arone nari, alu harapen maka ndarat kari aku, ngadi arone atena. Ngadi arone, padahal ngadi pe ia tading waluh kalak nari. Jadi terus nge aro ndai ia enggo lanai ikut i bas arone. Em gambaren batu si mate. Gambaren batu si mate, la nggit ersada ras banci erbanca kalak tertuktuk si rusur ikataken sebagai batu sandungen i bas perpulungenta. Perlu metenget kita, gelah kehadirenta i bas membangun kula Kristus enda, i bas membangun bangunen roh si enggo itetapken Kristus ras Kristus sebagai batu palasna. Nggit kita ersada ras si debanna. Adi berbeda pendapat, silahkan. Tapi la berarti maka harus keluar kita dari rarasen e, keluar kita dari bangunen e, ras siakap maka runtuh kari bangunen e adi ndarat kita. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, adi sihubungken ras rencana sidang sinodenta, aku secara pasti kal labo kueteh piga kalak, tapi di atas 1000 kalak nge. Utusen sidang sinode enda, e me Moderamen GBKP, utusen Badan Pekerja Majelis Klasis, Badan Pekerja Majelis Runggun, bage pe unit-unit, lebih kurang 1000, ntah pe 1000 seh 1300 kalak kari i bas persidangan. Tapi kungatakenca maka cukup tinggi kal biaya guna ipergunaken guna sidang enda, sidang majelis sinode enda. Baik utusen runggun-runggun, utusen klasis, bage pe utusen sinode, ras pe utusen unit-unit. Engkai maka kuangkatken, engkai maka kukataken soal biaya. Nah, adi kerina kita melakukan ntah pe hadir sebagai batu si nggeluh, ras mereken usulen-usulen, ras nggit ersada, ras lat sada kesimpulen kari. Mo sada kesimpulen guna perdalinen gerejanta ku 5 tahun ku lebe enda, 10 tahun ku lebe enda. La kap melala, la kap rugi siakap mengeluarkan dana si mbue. Sada ngenca si jadi pikiren bahwa enggo mbue dana ndarat. Tapi kita hadir sebagai batu si mate. Batu si mate si nikataken ndai si erbanca kalak tertuktuk. Perpulungen kekelengen Tuhan, aku labo terbayangken aku, umpamana, aku sekalak peserta utusen sidang sinode pagi, bage pe teman-teman kerina. Jenari dalam kondisi perdalanen sidang, ntah sidang kelompok, ntah sidang pleno, jenari idarat peserta e kundul-kundul. Bas kantina ngopi-ngopi. Jenari alu la sisangka-sangka, reh me perpulungenta, reh me runggun, engauen perpulungenta si ngutus kita ndai, ngenen-ngenen. Idahna me kita darat ah sangana ngopi-ngopi, mburas-mburas kita darat ah, ercakap-cakap, la percakapen persidangan. Uga me akapndu si bayangken pikiren daripada perpulungenta si ngutus kita ndai. Adi kuakap enggo jadi batu sandungen kita, tertuktuk kal pusuh perukurenna, tertuktuk kal kinitekenna. Uga nge ndia panditangku enda, uga kal nge ndia pertua diakenku enda, pengurus kategori lainna maka idarat kal ia genduari sangana bas persidangan, sangana berlangsung nge persidangan genduari. Si ateta si pikirken. Arah bana perpulungen jabu-jabunta enda ateta maka si antisipasi. Meherga min siakap sidangta enda. Adi dinamika persidangan, lit kita kesitoganen, berbeda pendapat sada ras si debanna, si biasa. Dinamika persidangan. Tapi la berarti maka adi la kencang identa, la kencang cakapta, la kencang pikirenta, la kencang usulta si ibegiken kalak, mis kita keluar ku bas persidangan nari. Si man antisipasi perpulungen kekelengen Tuhan i bas situasi enda. E maka lit dua hal ndai sekali nari ateku si kataken Rasul Petrus enda. Si pertama, hadirlah kita sebagai batu si nggeluh. Hadir kita sebagai batu si nggeluh enda, subuk bas perpulungenta, subuk bas runggunta, subuk bas komunitas gereja si deban, bage pe khususna i bas sidang sinode enda, nggit ipake guna majekken rumah pertoton Kesah. Mau kita dipake. Labo kita nogani lalap. Labo nogani lalap. Sitik-sitik ka pe sitogani. Sitik-sitik mis negative thinking kita i bas mengomentari, i bas mereken tanggapen. Megati kita bas berdiskusi labo soal mencari kebenaran, tapi kita berdiskusi adalah soal kalah menang i bas diskusi. Iakui kemenangenta i bas diskusi, padahal usulenta situhuna usulen si la payo. Hadirlah. Rehlah kita sebagai batu si nggeluh. Nggit kita ipake. E maka si peduaken, sekali nari kusingetken, palas batu e, e makapen Yesus Kristus. Yesus Kristus enggo ipajekken, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man baNa la ndigan pe kecewa." I bas ayat 6 ndai. La ndigan pe kecewa, em dasarta. Dan kita berdiri di atas bangunan itu. Kita berdiri di atas batu pondasi itu yang sudah diletakkan oleh Yesus Kristus. Gereja berdiri. Jadi la lit si deban. La lit si deban. La lit pengaruh-pengaruh dunia. Amin pe mungkin saja enggo lit ka megati, ya, arah media sosial, si bagi perpulungen kekelengen Tuhan. Gereja enggo ndarat, gereja enggo menduniawi, gereja enggo bage, lang. Adi kami ngidah langa lit, kai pe kita keluar dari palas si enggo ipajekken Yesus Kristus. Kehadirenta pagi ku sidang sinode, ise pe kita jadi utusen, palasta e me Yesus Kristus. Alu bage maka enggo ndarat pagi keputusenta, enggo ndarat keputusen bas sidang sinode hasil plenonta, ras-ras ka kita ndalankenca. Ras-ras ka kita ndalankenca ku lebe. Enda hadir kita bas sidang sinode, hadir kita bas sidang-sidang gerejanta, ketika ndarat keputusenta, e labo kueteh ninta, e labo si aku je ninta, padahal kita hadir sebagai utusen. Mungkin i bas sanga putusken ndai, oh, lebe kita mulih. Mungkin i bas kita putusken ndai, sangana kita ndarat. Bage pe, enca ndarat keputusen e, lanai ka sioge. Sehingga enggo jadi sada pro kontra keputusen si enggo icakapken kita. Enda waktuna. Enda waktuna. Petrus ngatakenca, kita ola min jadi batu si mate, tapi hadir kita sebagai batu si nggeluh. Sebab batu si nggeluh harus ngasup erkawiten sada ras si debanna. Bagi bagem perpulungen kekelengen Tuhan si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sekali nari, baik kita sebagai perpulungen, i ja pe kita tading, i bas kita ndalanken tugas ras fungsinta sebagai ngawan perpulungen, marilah kehadirenta sebagai batu si nggeluh, si nggit ersada kita sada ras si debanna. Bage pe, i bas proses perdalanen rencana sidang sinodeta pepagi, kita sebagai utusen-utusen pe, kehadirenta jadi batu si nggeluhlah, si nggit ersada, sada ras si debanna, mengutamaken hal-hal si penting guna icakapken. Lit nge waktu-waktu si ibereken panitia kari man banta, umpamana, adi waktu ersidang, marilah kita ersidang, baik sidang pleno bage pe persidangan kelompok. Adi waktu istirahat, jika banci sipake guna jumpa ras teman-temanta si deban, alu bage maka kiniergan sidangta enda subuk secara kebadianna, bage pe meherga secara ekonomina, banci dirinta enda sipakeken guna mendukung si meherga e. Alu bage maka lit pagi kesimpulen, lit pagi keputusen-keputusen e, persadan ntah pe kesatuan dari batu-batu ndai jadi sada bangunen, e me si nikataken gereja Tuhan si nggeluh. Alu bage maka e pagi mereken sada kiniulin man gerejanta ku lebe wari enda. E me lebe kap kami sebagai pengantar i bas bahanta enda, jenari kari bengket kita ku bas diskusinta. Perpulungen kekelengen Tuhan, raduken bahanta ndai, lit diskusinta dua jenda, icubaken kami ka guna membahasa, labo kal enda kesimpulen, tapi hanya sebagai bahan perbandingen, ras tentuna i bas inganta ka kari banci sikembangken secara bersama-sama. Si pemena nina bagenda, "Turiken dage kai ulihna, dikune kerina kita ngawan perpulungen ras serayan Tuhan i bas GBKP reh desken batu si nggeluh." Jawapen singkatna, mis kubahan, jadi me sada bangunen si kokoh. Jadi me sada bangunen si mejile. Adi reh kita sebagai batu si nggeluh. Bas perpulungen jabu-jabu, umpamana, bas sektorta masing-masing, adi kehadirenta bas perpulungen e desken batu si nggeluh, maka gampang kita bersatu dengan yang lain. Banci kita ersada ras si debanna. Bage pe adi sangana perpulungen jabu-jabu reh kita sebagai batu si nggeluh, tentuna lit kari si dat kesimpulen, lit luahta mulih. Lit luahta mulih. Lang banci kap mulih perpulungen jabu-jabu e pe, la lit luahta mulih adi sipergunaken dirita sebagai batu si mate. Kai kencang ning kalak si togan. Kai kencang ning kalak, lo bagi katandu enda ninta. Turah perubaten, banci lanai terdungi perpulungen jabu-jabu e. Bubar-bubar sada ia. Akibat kai? Akibat kita hadir sebagai batu si mate. Bage pe kerina serayan-serayan Tuhan. Apakah teman-teman pertua diaken, apakah pandita, adi kehadirenta i bas doni enda sebagai batu si nggeluh, maka kai kal pe la mesera encakapkenca. Sesulit apapun persoalan, banci sidungi, banci siselesaiken, sebab gerejanta palasna e makapen runggu. Kerina banci sirungguken adi kehadirenta desken batu si nggeluh. Kira-kira i bas sebagai bahan perbandingen, i bas nomor 1, adi isungkun ndai, kai dage ulihna dikune ngawan perpulungen ras serayan Tuhan i bas GBKP reh desken batu si nggeluh. E maka si peduaken, turiken dage upayanta guna kinulin ntah pe kesuksesen sidang Majelis Sinode tahun 2020 enda. Turiken dage upayanta. Si pertama lebe tentu, mari sidukung moderamenta. Moderamen GBKP si genduari, gelah banci ia sidukung, sitotoken guna pesikap laporen-laporen bage pe program-program kerja 5 tahun ku lebe. Tentu si pertama sebagai upayanta. Si peduaken, mari ka sidukung panitia. Panitia sidang sinodenta si enggo, ya, latih-latih mpesikap segala sesuatunya. Pemana tempat ingan mungkin, konsumsi, jenari seksi persidangan, seminar-seminar, terkhusus i bas pepulung dana. Enggo ilakoken fundraising, bage pe upaya-upaya silakoken selaku perpulungen, lit geraken 10.000, la kusilap, ku ngawan perpulungen. Mari sidukung, sebab tentu dana pe sangat dibutuhken kang guna terselenggarana persidangan enda. Tentu si nomor si peduaken. Si peteluken, mari man banta kerina utusen-utusen si enggo itetapken, subuk i bas tingkat klasis, tingkat, adi sinodal kerina moderamen GBKP, e maka unit-unit si enggo itetapken i bas percakapen unit masing-masing sebagai utusen, bage pe kategorial. Unit kategorial si enggo icakapken, jenari terkhusus man bandu kam kekelengen kami sebagai utusen runggun-runggun bagi ndai enggo isikapken kami. Sikapken dirinta, baba usul-usulta, bersih ban perukurenta. Jenari hadir kita pagi, gelahna ras-ras kita ncakapken. Kehadirenta cukup meherga. Kehadirenta ras kita itaruhken perpulungenta. Itaruhken teman-temanta sada runggun. Banci ka ndu sibayangken maka adi si 1 seh 500 anggota-anggota perpulungen ndai, sekalak me kam mewakili. Uga me akapndu belinna, kira-kira tanggung jawab si baba kita menghadiri sidang sinode enda. 500 ku datas, dua kalak menghadirisa. Di antara kerina pertua diaken, kerina anggota BP Majelis Runggun, kerina anggota perpulungen, kam me iutusna guna hadir. Subuk si ndeher bage pe si ndauh nari. E maka cukup meherga kal kehadirenndu. Cukup meherga kal kehadirenta pagi i bas sidang enda. E ka dari sisi utusen, dari sisi kam kerina anggota perpulungen kekelengen kami i belang-belang GBKP enda. Totoken kami pagi. Selama persidangen enda, totoken kami. Gelah kerina proses enda banci erdalan alu mehuli. Jenari totoken ka rumahta masing-masing. Totoken bas rumahta masing-masing nari ka, gelahna banci tercipta pagi keputusenna guna program-program gereja si luar biasa, si mehuli ku lebe. Nandangi gerejanta 5 tahun ku lebe wari enda. Baik e GBP, Garis Besar Pelayanan, langa lit tata gereja tentu, 5 tahun ke depan nari kang makana kari terjadi perubahan. Mungkin tahun enda kari lit kari, ya, amandemen. Bicara i amandemen pe ulihna si sikapna. Jadi dari sisi utusen sidang, baik dari Moderamen, baik dari klasis, baik dari unit, baik dari kategorial, bage pe dari runggun, ras tanggung jawab kerina anggota perpulungen, em si upayaken gelah sukses sidang Majelis Sinode tahun 2020 enda. Alu bage maka mulih pagi kerina peserta, itutup pagi, tentu adi la pagi lit kendala nari, itutup alu perayaan jubileum, ulang tahun GBKP, je meriah siakap mulih se ndarat notulen, ndarat keputusen, iadarken ku klasis, iadarken ku runggun-runggun, ras-ras ka kita mematuhisa. Sebab enggo kita berupaya. Perpulungen pe enggo berupaya, utusen pe enggo berupaya, panitia pe enggo berupaya, dat kesimpulenna ras-ras ka kita guna ndalankenca ku lebe wari. Alu bage sikap me gerejanta GBKP ku lebe wari enda, GBKP jadi aron Dibata si maba kejuah-juahen. GBKP jadi aron Dibata si maba kemalemen ate i tengah-tengah doni enda genduari nari seh rasa lalap. Jadi bage me dua enda si banci ka ibereken kami sebagai bahan perbandingen, guna ka kari si tambahi ka i bas inganta sekalak-sekalak.